senti soodsamalt . Näeme siin . Päris lahe , see oli minu lapsepõlve lemmikbänd , üks lemmikbände ansambel Slade , kes tollal tegi siis sellist glam rocki ja see oli siis nende jõululaul . Õnneks on mul olnud võimalus nende meestega ka Tallinnas pilti teha , nii et see on üks kallimaid pilte , mis on minu kogus olemas . ansambel Slade käis esinemas Laulasmaal . ja sellega oli väga tore lugu , ma küsisin nende käest , et noh , et kas tohiks pilti teha siis , kui nad on kontserdi ära andnud juba . ja selle peale siis mänedžer ütles , ei , mitte mingil juhul , pilt tuleb kohe ära teha , enne kontserdi algust , sellepärast et pärast näevad nad välja nagu sõnnik . ütles , inglise keeles kasutas niisugust väljendit . ütles siis sõnnik , vaid veel hullem . veel hullem jah , ütles ta , aga see oli väga naljakas , siis tegime koos pilti ja see oli võimas . nii , aga me läheme nüüd teemaga edasi . Et kuidas teil naabritega on , kas nad teevad teil müraterrorit ? Müraterrorit , sa enne ütlesid , et sa hakkad muidugi jõuluilu ja teed . valgusmüra on ka müra . Müraterror , kas teil naabritel kõik tuled vilguvad ja paguvad ja säravad ja mõni teeb isegi häält , mõni jõulukaunistus ? ei ole vist . seda häält ei tee , aga meil on küll näiteks maal naabritel hästi palju jõuluvalgusteid , nagu te teate , mulle väga meeldib . isegi suutsin oma mehe kallal nii palju vinguda ja toriseda , kuni said lõpuks meil ka pandud ikka alla . kas nüüd jooksevad need jõuluvanad selle nööri otsas üles-alla või ? kahjuks seda veel ei ole . järgmine aasta siis . see jääb järgmiseks aastaks  tänaval müügil viimati odavama hinnaga 8.50 , muidu on 10 . see Egiptuse mees , kes seal kangi all müüb oma mingisuguseid meeneid . aga naabritel on ka õues hästi palju tulesid ja mulle see väga meeldib , nii et ma ei taha seda nimetada selleks , mis sa ütlesid , müraks ja see ei ole , või terroriks , see ei ole terror , see on puhas rõõm . mina sõidan koju , lähen nende majast mööda , noh , see on juba , nad on nagu tead , nagu meie jõuluvärav , ma ütleksin . kõik kuusekestel on lambid maja küljes , on see nii ilus  no hea küll , seal maakodus , seal ei ole ka ta niimoodi maja vastaseks , seal jääb ikkagi vahe vahele . isegi linnas ei sega mind , ma ainult kõnniks mööda tänavaid ja vaataks , kes on pannud rohkem ilusamaid lampe , see on ilus . aga sa , Allan , elad kortermajas , et sul ei ole naabriaknad , ei vilgu niimoodi , et sind ennast häirib , tahad tule kustu panna , aga ikkagi midagi . kellel see niimoodi vilgub ? no mõnes mõttes , kui mul on tuled kustu , siis tegelikult tänavalt paistab kollane tänavavalgus igal juhul sisse , mõni nimetab seda äkki valgusreostuseks selles mõttes , et seda tõepoolest ei ole sul , kui sul on eramaja kuskil maal . aga ma tean , et üks ekraan on linnas võetud maha tänu sellele , et see oli nii suur valgusreostus , et segas elanikke . ja see oli kaubamaja vastas , siis kui oli minu meelest veel , kas see oli Erki katusel , siis kui oli veel kunstiinstituudi maja seal püsti . ja selle katusel , nii et vastas , see oli suunatud suur ekraan vastas majja ja seal korterites inimesed ütlesid selles majas , et nad ei saa , öösel on neil niisugune möll , et tulemöll , nad elaksid nagu diskoteekis  suudab mõista . ja võeti maha minu meelest , kui ma õigesti mäletan . Eesti Korteriühistute Liit tuletab meelde , et vilkuvate tulede , rõdude kaunistamise või ilutulestiku vahendite kasutamisega tuleks piiri pidada . sest liigne meelelahutus ei tohi naabreid segada . jah , ma mõtlen , et me ise panime küll enda akna taha , seal , kus kedagi ei saa segada , nagu nii , et sa saad panna vahepeal selle hästi blinkiva programmi ka . sulle meeldib selline asi , jah ? mulle , vaat mind häirivad need vilkuvad jõulutuled . mulle meeldib üldse igasugune jõulunänn , ma tahan , et jõulude ajal on igal pool väikesed inglikesed , kõik küünalde ümber on karvakesed . Need jõulutuled on toredad ja kõik see jõulunänn ja kaunistused . Nad ei pea vilkuma ja värvi lahendama . aga vahel , mõnel hetkel , nüüd me paneme nad vilkuma . ma ei ole seda hetke veel enda elus kuidagi tuvastanud , et mulle see meeldiks . Tallinna Spirita teel on minu meelest üks puu nüüd , mis on nii ilusti kaunistatud eri värvi tuledega , seal on lillad , punased . vilgub . minu meelest ta ei vilgu , aga seal vist see vahetab kuidagi värvi või . aeglaselt saab ka panna nii . jaa , kiireks . kust need tuled pärit on ? aitäh , Hiina . Kust siis ikka , kes neid teeb ? aga mõelge siis selle peale , ärge siis tehke müraterrorit naabritele . no müraterror , aeg-ajalt jääd küll õhtul magama ja käib kuskil mingi tümakas sihuke kõnks , sest noh , siis käib ainult pass . jõulutümakas või ? jõulutümakas jah . koos nädal tulevas just RFM-i järelikult , see on ju ainult positiivne . ja kuule , muideks Hiinat nimetades , me räägime kohe kroonikast , ma tegelikult tahtsin öelda sellest , et me täna ei räägi sellest , kes kellega käib , vaid ma tahan sulle hakata rääkima , võib-olla hakkad sina temaga käima ja siin on üks kohe oluline uudis .
siis vähemalt naiste jaoks. Aga Hiinast rääkides siis Tanel Veendre, tuntud ettekunstnik, mis moodi teda tuhandete kaupa Hiinas praegu toodetakse. Selle võib ka ära rääkida. Kell on 7:27 minutit, hetke pärast on eetris poole kaheksased Star FM-i hommiku uudised. Kas nüüd prilliraamid kuni 70% soodsamalt? Näeme siin! Selle aasta ainulaadse ja erilise jõuluelamuse garanteerib sulle aienduskeskus Hansaplatt. Tule kohale ja veendu ise! Spetsiaalselt valitud jõuluehted, jõululille ning ainult kvaliteetsed jõulukuused on sinu päralt. Lapsepõlve viivate muinasjuttude keskelt võid just sina sõita uude aastasse tulipunase Motorolleriga. Otsi meid ka veebis www.hansaplatt.ee. Kas kingitusi otsid sa? rte.ee nad jõuluvana ostab ka. rte.ee kõtsid siit ja otsid sealt. Otsid iga nurga pead ja kõige parem kingid vaadan. rte.ee Mis otsid selle jääb lõpuks ikka kõik jõulukingid veebikaba mõjast? rte.ee Sülearvuti osta Flex sülearvutikeskusest. Vaata kohe flex.ee. Rihmavahetus on täpne töö. Tee seda õigel ajal ja õiges kohas. Kaarstopil on tehnika ja kogemused. Vaata kaarstop.ee. Kaarstopis on profid. Kaup24.ee's täna ja homme. Parfüümide ja mänguasjade jõulumüük. Lai valik, superhinnad, tuntud brändid. Kaup24.ee. Kui palju suudad ära vedada? Amarok, Kädi, Transporter, Multivan. Suurim Volkswageni tarbesõidukite lao tühjendusmüük. Vali oma äri jaoks sobivaim sõiduk soodustusega kuni 40 000. Külasta veebisaiti volkswagen.ee ja võta oma lähima Volkswagen edasimüüjaga ühendust juba nüüd. Volkswagen. Pese auto puhtaks tõeliselt kiiresti. Ostes Alexela Peterburi tee tanklast autopesu, saad 5-liitrise talvise klaasipesuvedeliku tasuta kaasa. Alexela, anname jõudu puhtamale autole! Emakakaela vähk on tõsine haigus, mida on hilisel avastamisel väga raske ravida. Kui oled sündinud 1964, 69, 74, 79, 84 või 89 aastal, siis tule tasuta emakakaelavähi sõeluuringule. Emakakaelavähk on ennetatav. Lisainfot leiad Haigekassa kodulehelt www.haigekassa.ee. Ameerika superstaar Richard Marx 9. märtsil Alexela kontserdimajas. Akustilisel soolukontserdil tulevad esitusele kõik hitid. Üks uustamatu õhtu koos Richard Marxiga. Osta pilet juba täna piletilevist. Toetavad Star FM ja kontserdihunt. Tamrex esitleb. Snickers Workwear tegi oma parima talvejope veel paremaks. Uskumatult kerge ja mugav talvejope on peegindel tuu.